Mar mar. Goi goi kyo. Wo. Taklai bosorni puila thaichuk iko chikon chikon kho. Omono no, omo karai thangbai nai, nobor phai nai ke, aboni bai kisa kisa norom norom sai nai ke ang khangwi nai kha, norok le twra chakha, taklai bosorni thaichuk ang tabuk chanai. Eko kukade, naidi ko ang tabuk chikon chikon khe tukra tukra khe rai paikha. Wow. Iko misti kwran jat, omo misti kwran jat no hati khe rinai. Eko sapik nai, ang je phan tong thok nai, twi rok kisa nai. Ridi dadi. Color, color. Emni ani mo thaichuk kwtwi jat. Ani vlog rok nai tongnai hwnkhe saimano. Ani nago thaichuk kwtwi jat tongo. Chana hwnkhe chaphaidi khagwi kaisa kusu. Mar wngkha mar. Goi goi kyo. Wo. Khuktwi rok phai tongjak bai khena. Bokhorok sanai si thangkha ang. Follow khai rwdi aboni swkang kisa.